Çok güzel. Sırt üstü yatıyorum ben. Aynen şöyle. Ha, sırtıma öyle diyorsun. Şuradan çekebilir misin? Tamam. O zaman. Allah. Çok şey sinire denk geldi. Oldu. Alacağım artık. Ver. Daha yaparken geldi. Sağlam oldu. Öbüründen daha... Bana doğru dön. Süper. Şu sesler videoda çıkmış olsa var ya. Hocam bir şey yapabilir miyiz?